Mang Dery, aduh, gue diperorotin. Mali tuh laki lu. Iya. Wah, jadi lu bunuh. Jadi itu bunuh. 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 Aduh, bunuh deh. Bunuh. Sekarang juga deh. Mana itu? Mana babenya mana? Kan kita emang jodoh kali ya. Iya. Ayo kita dipertemukan. Dia. Aduh, tapi sebenarnya kalau laki-laki bandel itu biasa, tak? Asalkan ya nggak main gila gitu loh. Tapi justru gue yang main gila. Tata, yes, saya bangga sama kamu. Sebagai wanita-wanita abad 21, tak? Aduh, nggak ada minum nih, tak? Katanya laki lu pemabok. Ya, makanya. Lu minum pot kembang aja deh, Dev. Pikir gue pembantu lu kali. Siapa tak lu ya dapat kembang busuk lu cerita sama gue. Dapat yang bagus lu nggak cerita-cerita. Gua kan tahu lu kan tukang nyabet, Dev. Masa sih? Dev, lu tau nggak? Lu tau nggak si Jimmy? Jimmy? Jimmy kontraktor dari bangunan sebelah itu. Yang bau ketek? Karena udah sama si Riko. Riko? Riko? Anak Haji Robert. Ah, yang sering gua sama Haji Ji. Ah, benar, benar. Ya ampun. Yang waktu dilanggar itu, Oh, oh. kan gue lewat, dia ngedipin mata. Terus gue liat, emang ternyata matanya juling, Bo. Ya ampun, nggak apa-apa, yang penting senyumnya manis. Yang penting senyumnya manis. Aduh, aku ngapain sih turun lagi, Mali? Siapa nih? Ini teman saya. Teman. Temen dari mana? Anda siapa? Teman SMA, udah nggak usah nanya-nanya. Tak mungkin. Mau ngapain lagi? Nah, kayaknya saya udah sehat, udah nggak mabuk lagi. Begitu baru 3 menit tidur, saya ketiban cecak. Bagus cuma ketiban cecek. Coba lu kalau ketiban atap, biar mampus dia lu sana. Mama masih bercanda saja. Namanya orang ketiban cecak itu pasti bakal dapet rezeki. Nggak ada orang bilang kalau ketiban cecek tuh dapat rezeki, dapat sial, dapat musibah. Bener nggak, Dev? Iya, Bang. Salah kalau ketiban cicak dapat untung mah. Di mana-mana ketiban cicak itu, maaf-maaf kate nih, kalau kata orang tua-tua, ada yang mau hilang. Dulu mudah-mudahan gigi lu deh yang hilang. Lu jangan merusak rumah tangga orang. Ini urusan keluarga gue. Aduh, Bang, saya sudah berteman sama Tata zaman dia masih di Kembang sebelum ketemu Abang. Nonsen, soal teman aku tak tahu. Yang penting lu sekarang berangkat, jangan mengganggu, jangan jadi lalat hijau di rumah gue. Nih. Mana bapak lu? Mampus lu. Bapak lu mana nih? Nih, Mak. Hantem, hantem, Mak. Bilangin terus terang, bapak lu banyak punya utang sama gue. Ya, ya. Ini baterainya baru. Utangnya udah berapa puluh juta sama gua. Lu bayar. Iya. Mana dia? Mana dia? Mana dia? Ini jam gue. Kayak orang-orangan sawah. Ah, ini, Mak. Hajar, Mak. Hajar, Mak. Cepetan, jangan sampai gua suntik kempes lu. Ayo. Kagak mempan. Nih, nih. Ini anak bisa ngemarahin. Mau ditusuk? Biar galakan ngapa suaranya? Ya ilah. Ya, ayo udah dari kecil begini. Ya lagi komplain aja. Mau ditusuk apa dibacok? Tuh, ayo. Apa bibirnya ini dipotong? Ayo. Apa mau diurak-urak? Ah, Jangan tuh tajam, ntar Mak, Mak. isi perutnya keluar. Pokoknya ini centeng yang paling hebat dia, Mak. Kemarin jadi tukang sunat, orang habis nggak ada sisanya, Mak. Kagak ditinggalin. Sok. Besok nih, bentar dong. Cepetan, bapak lu. Ada apa kagak? Hah? Baru gua pukul. Ah, hebat. Jago, jago. Silakan emang. Tapi lu jangan nyesel kawin sama bini gua. Loh, nyesel kenapa? Lu belum tahu aja. Kenapa dia? Tahu lah. Apa? Emang kenapa bininya? Ah, lu kata. Emang ngomong apa? Tadi lu bisik. Lu cuma begitu dong. Kalau lu bisik. Yaudah, gimana utang? Ya saya bayar, tapi kan saya belum punya uang untuk sementara ini. Telepon tuh, telepon. Enggak apa-apa. Angkat. Halo. Ah, iya centeng gua kalau nerima. Siapa? Nyender kayak dot monyet dia lihat. Ada yang namanya Bu Tata? Saya? Ya, ada. Siapa? Omas. Mas. Ada namanya Omas? Ada. Ada. Orang kenal semua teleponnya. Siapa? Aduh, Omas tolong Mas. Apaan sih ya? Ah, Pak Mali. Ada yang namanya Pak Mali. Nih. Omas angkat dulu. Angkat. Apaan sih? Bener dong orang terima telepon. Orang lagi, harusnya orang lagi nih. Apa? Sini ah, lama nih. Halo, assalamualaikum. Nah gitu kalau telepon. Apa? Meninggal. Innalillahi. Babe, engkau meninggal. Tuh, kan? Lu gara-gara ini entong lu meninggal tuh. Oh, kan meninggal. Aku udah kurang, apa saya yang kehilangan emang dasar bawa sial. Ketiban cecek tuh sial. Baru lu tahu kan lu. Halo, aduh. Nah, Halo. Jadi bener bapak saya meninggal.